panas ini, demam. Sekarang udah angetan, udah berat rasanya kalau lihat dia. Aisyah udah 3 kali pupnya. Tuh. Waduh. Mulutnya monyong. Kok lihat kamera nggak lihat mama? Mama sini loh. Aisyah, lihat HP loh. Wah, loh. Monyong. Wah. Lucu kan, aku lucu. Tak. Tuh. Lagi demam say. Tapi udah mendingan ini. Udah turun. Udah nggak rewel. Tadi Masya Allah cuma dikasih itu sama diminumin terus, dimintain minum terus, dia nggak berhenti. Perutnya kan kaku tuh dari kemarin nggak pup, jadi dipijit sama ayah, jadi pup deh 3 kali, ganti 3 kali pampers. Enak udah. Dek. Aisyah. Aisyah. Gak noleh. Dikerokin say. Nguap. Kerokin. Basah deh. Kerokin pakai indang, minyak telon sama bawang merah. Sudah. Aduh. Duh, ucun. Cemplung kemana kita? Asal. Oke. Terus nggak lengket. Tempel lagi. Lengket paling. Lengket. Lidahnya udah nggak putih. Ini udah dikerokin say. Tuh ya, dikerokinnya pakai bawang merah. Tuh udah merah-merah kayak gitu, kasih minyak telon. Tuh dikerok-kerokin gini, kayak gini. Jangan banter-banter, pelan-pelan aja. Mau tidur gayanya kayak gini. Nggak usah digendong. Udah tinggal 7 watt ini, habis 10 watt. Nggak tidur mandi habis ini bro. Jeng, awas pegang sing bener. Top. Udah mandi, dia mau tidur dia 9:30. Digoyang-goyangin dek. Nah, Mbak Naswa pinter ya. Oh, coba banter. Loh. Ya nggak tidur. Sini taruh aja. Sekarang kakak yang gendong. Tak gendong. Mbak tadi. Ayo Mbak.
Pelan-pelan, jangan kayak gitu. Pakai perasaan, bro. Mau tidur dia. Dilus-lus kepalanya loh. Tidur Resan. Udah tinggal nanti ditaruh. Ini dipinggirin. Tidur sini nanti. Kak, itu loh, wes anteng wes tidur, ditaruh ya. Kenapa kok nggak mau ditaruh? Ya piye sih? Baguslah mau menjahit. Mau menjahit dulu ya. Bisa bikin susu kan? Udah tahu kan? Coba sini, itu botolnya. Mama kasih tahu. 2 sendok seberapa? Segini. Gak tahu seberapa. Loh, 2 sendok, airnya seberapa? Airnya ya segini. 3. Iya, kalau 4 sendok, 3 sendok berarti 4. Ya. 3 sendok 4. 2 sendok aja, soalnya adiknya belum itu. Soalnya ini kan susu ada expirednya. Kalau kayak gini itu 3 jam paling lama. Kalau ada sisa harus dibuang. Ya. Jadi dijamin kalau kamu lagi ngasih minum bikin susu. Woi. Tos dulu dong. Bentar tidur. Iku sing nularin lo, Najwa iku lo Mbak Najwa. Ciumin, aku gak ciumin.